Hola socios de Mafre Cuidamos tu Moto. Hoy os vamos a enseñar qué tipo de motos podéis conducir con el carnet de coche o carnet B. La moto siempre ha sido un vehículo indispensable para muchos usuarios en sus traslados urbanos e interurbanos. Actualmente, debido a la pandemia, es además el medio de transporte más seguro por su individualidad. Es por ello que de un año a esta parte se ha incrementado considerablemente el número de usuarios de motocicletas y scooters, la mayoría de 125 centímetros cúbicos. ¿Y esto por qué? Porque desde hace varios años los usuarios de coche ya pueden pasarse a la moto sin necesidad de tener en su posesión el carnet específico. Para ello, solo deben cumplir una serie de requisitos y ajustarse a un rango de motos. El requisito principal es contar con 3 años de antigüedad de carnet B. A partir de ese momento podrás conducir motos, scooters, triciclos y cuadriciclos de la clase A1. Por lo tanto, una vez superada esa pequeña barrera, los vehículos que podrás conducir son los siguientes. Motos y scooters de hasta 125 centímetros cúbicos, siempre y cuando cuenten con una potencia máxima de 11 kilovatios o 15 caballos y su relación potencia-peso no supere 0,1 kilovatios por kilogramo. Triciclos de más de 125 centímetros cúbicos, siempre y cuando estén homologados en la categoría L5E, es decir, que cuenten con un pedal de frenos sobre el eje delantero y trasero, freno de estacionamiento, intermitentes que sobresalgan de la estructura y carrocería y una anchura en el tren delantero igual o menor a 460 milímetros. Cuadriciclos homologados como ATV o scooter de 4 ruedas. O motos eléctricas equivalentes a las anteriores. Desde que esta normativa entró en vigor, ha evolucionado el segmento de 125 centímetros cúbicos cubriendo las necesidades de todos los motoristas. La oferta de motos y scooters es más amplia y variada que nunca y la irrupción de los triciclos ha llenado un vacío dentro de los usuarios con 3 años de antigüedad de carnet de coche. Estos usuarios han descubierto, gracias a la pandemia, que una moto o un scooter te garantizan llegar siempre a tiempo, aparcar fácilmente en tu destino y todo ello sin que el tráfico sea un problema. Además, con el uso de la moto se contribuye con el medio ambiente, ya que, como todos sabemos, emitimos menos CO2 y evitamos que se formen interminables atascos y su correspondiente contaminación. Como veis, todos son ventajas y ahora más que nunca el uso de la moto está al alcance de cualquiera. Pero para aquellos que os vais a aventurar a conducir por primera vez una moto, no olvidéis que la seguridad es muy importante y que debéis ir correctamente equipados en todo momento. Y recordad que en la web de Mafre Cuidamos tu Moto podéis encontrar cursos de conducción para todos los niveles para que podáis adquirir esas primeras habilidades sobre 2 ruedas. Hasta el próximo vídeo.